bocah-bocah kelas kalih kepanggih malih kalian Usima wonten ing pasinaonan basa Jawa. Nah, dinten punika cah wonten ing pasinaonan kalih awake dhewe taksih nyinaoni yaiku materi ana ing BBD-mu jilid 8. Ya sakniki sakderengipun kita wiwiti pasinaonan, kita mau basmalah rumiyin sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Yo bocah-bocah sakniki dicepake rumiyin BBD-ne jilid 8. Dibikak wonten ing pembelajaran 2 ya. Dibuka ada di pembelajaran 2. Hari ini kita masih belajar mengenai bab 8 yaitu babakan cerita tulung tinulung ya. Materi tolong menolong yang akan Usima contohkan melalui sebuah cerita fabel ya. Pastinya kemarin sudah, berarti hari ini yaitu bacutane atau lanjutannya dari cerita yang kemarin ya. Disimak, diperhatikan. Ono ing pasinaonan kalih Usima masih menyuguhkan materi tolong menolong melalui cerita yang judulnya dan tokohnya sama, yaitu manuk gladek lan semut ireng. Yen kala wingi cah Usima sampun nyeritake atau Usima sudah menceritakan kalau si semut ireng itu menyelamatkan manuk gladek yang akan kena ketapel seorang anak kecil ya. Jadi ono sawijining bocah atau salah satu anak kecil yang ingin menargetkan ketapelnya ing manuk gladek. Nah, ketika itu kemudian semut ireng bergegas mendekati bocah mau dan menggigitnya. Sontak kemudian si bocah mau ora sida melintang ya, atau tidak jadi mengarahkan ketapelnya ke manuk gladek atau secara tidak langsung meleset ya, bidikannya meleset dan kemudian si manuk gladek kuwi mau lepas dari bahaya karena pertolongan semut ireng. Nah, kemudian cerita dilanjutkan cah. Nah, ana ing wektu sing beda utawa ing sawijining wektu sawise kadadean kuwi mau, setelah kejadian tadi itu kemudian manuk itu sesuai kebiasaannya dia hinggap di sebuah pohon ya. Dheweke mencok ana ing sawijining pang wit sing gede. Nah, kemudian di sana yaiku ana ing sawijining alas atau di sebuah hutan. Nah, ya. Kemudian di sana itu semut uga lagi mlaku-mlaku cah ya. Jadi di waktu yang bersamaan ada di hutan itu tadi semut juga sedang jalan-jalan ya. Kemudian tidak sengaja semut itu melihat yen ana wong asing ingin menembak manuk gladek ya. Jadi di hutan itu biasanya ada orang-orang yang memiliki hobi atau kebiasaan berburu. Nah, berburunya itu menggunakan tembak ya. Nah, kebetulan manuk gladek kuwi mau ora sadar yen dheweke arep ditembak karo pawongan kuwi mau, atau dia tidak sadar kalau dia itu mau ditembak sama orang itu tadi deh. Ya, kemudian semut ireng yang melihat dia menjadi khawatir. Bagaimana kalau manuk gladek benar-benar tidak sadar dan akhirnya dia tertembak. Kemudian atas kekhawatiran semut ireng kuwi mau dheweke banjur piye carane iso nulungi si manuk gladek kuwi mau lan kanthi cara sing padha, yaitu dengan cara yang sama seperti sebelumnya. Semut ireng itu tadi bergegas menghampiri orang yang ingin menembak itu tadi. Kemudian setelah itu semut itu kemudian menggigit orang itu juga ya. Jadi semut kuwi mau banjur nyokot sikile wong kuwi mau. Jadi kakinya digigit ya. Setelah itu orang itu kemudian sontak terkejut ya, dan akhirnya dia tidak jadi menembak manuk gladek kuwi mau. Dheweke merasa dia kesakitan setelah digigit, terus dia bergegas pergi. Nah, saking kuwi mau banjur manuk gladek maneh slamet saka bebaya ya. Dia selamat dari mara bahaya karena pertolongan si semut ireng. Nah, setelah itu
manuk gladek merasa sudah ditolong, kemudian dia mengucapkan apa cah, yaiku mengucapkan terima kasih utawa ngaturke matur nuwun, yaiku ngaturake panuwun ya. Kemudian semut ireng juga merasa senang karena dia bisa bergantian menolong si manuk gladek. Nah, Bimo ya cah Bimo cerita candake saka cerita sing wingi ya, lanjutan cerita yang kemarin. Ya, jadi mereka itu ternyata sama-sama baik ya. Manuk gladek dan semut ireng mereka saling bergantian tolong menolong. Nah, sawise kuwi cah ana ing ngisore wacan kuwi mau Usima gadah tugas, yaiku tugase ana ing gladen kalih ya. Gladen kalih kuwi tugase bocah-bocah nulis panemu atau menuliskan pendapat kalian dari sebuah peristiwa. Ya, di situ ada peristiwa, kemudian dari peristiwa yang dituliskan itu kira-kira kamu setuju atau tidak. Kemudian tuliskan alasannya ya di kolom sebelah kanannya. Kira-kira kalau setuju alasannya apa? Kalau misal tidak setuju alasannya kenapa? Coba Usima kasih contoh nomor 1 atau satu nomor ya yang ada di nomor 1. Nah, prastawane atau pernyataannya yaitu berbunyi semut nulungi manuk gladek ya, utawa semut nulungi manuk. Nah, itu adalah peristiwanya atau kejadiannya. Kira-kira melihat kejadian seperti itu kamu setuju tidak? Setuju tidak kalau semut itu menolong manuk gladek mau ya? Nah, misalnya jawaban yang tepat yaitu sarujuk atau setuju. Amarga alasannya apa? Karena amarga kekancan kuwi kudu tansah tulung tinulung ya, atau dalam sebuah hubungan pertemanan itu memang harus selalu tolong menolong ya. Sekiranya temanmu butuh pertolongan kamu menolong, kemudian sekiranya kamu yang butuh pertolongan pasti temanmu akan bergantian menolong. Nah, itu alasannya ya, dituliskan singkat saja nganggo basa Jawa ngoko sehari-hari. Nah, sawise kuwi cah gladen kalih sampun digarap, bocah-bocah saged nggarap uji kompetensi 8 ya. Uji kompetensi 8 kuwi mengko digarap insyaallah ana ing pasinaonan 3 atau ada di pertemuan ketiga. Nanti adik-adik ulangan harian 8 sebelumnya bisa membahas bersama dengan Usima jawaban dari latihan soal uji kompetensi 8. Nah, menika ya cah materi pasinaonan ing dinten punika. Usima kinten pasinaonan dinten punika sampun cekap. Usima pungkasi kemawon kanthi maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Usima pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.